Läänemere merevaik on looduslik kivistunud vaik, mis on pärit umbes 50 miljoni aasta eest kasvanud erinevatelt männipuuliikidelt. Jõed uhtusid vaigu metsast välja ja kandsid merre. Aja jooksul muutus see merevaiguks. Paljud merevaigu tükid sisaldavad taimede ja loomade kivistisi, mida nimetatakse inklusioonideks. Need annavad meile informatsiooni merevaigu metsa aegse looduse kohta. Merevaik oli üks esimesi Läänemere ja Vahemere rahvaste kaubandusobjekte. Muistsetel aegadel ühendasid mitmed merevaigu teed Rooma impeeriumi barbaarse põhjaga. Muide, muistsed kreeklased nimetasid merevaiku elektroniks, mis tähendab päikese ainet. Merevaigu võimest elektriseeruda ja väikesi osakesi külge tõmmata tuleneb ka mõiste elekter. Märka merd.